lögin ljú, lengja tekur daginn í suð, vitar höndin hrjú, hugur dveldir í nátt. Fornasagan fest í brag, færir kærast inn viðju dagur, hækkar haga, hljómar fagur, tuðrað lag. Dísin óðar ymis lín, held mér glóð í blóðið, ég í ljóðum leita þín, líklu glóða í náttúrulega. Á björtum degi eins og þessum, hugleiðum við ekkert sérstaklega eða eitthvað illt geti gerst. En skjótt skipast veður í lofti á Íslandi og það þarf ekki að segja þeim sem stunda sjó. Hins vegar getur fleira en vont veður ógnað öryggi smábáta á fiskveiðum og þess vegna brýnt að búa þá sem best og fara ævinlega að settum reglum. Og það sambandi við sjómennskuna og köfum allt þetta, maður allt lífið að læra. Við ætlum að fjalla þetta hér á eftir og munum að menn fá ekki réttindi til að stjórna smábátum nema að undangengnum námskeiðum sem við eiga. Annars vegar svokölluðu smábátanámskeiði sem veitir rétt til stjórnunar á 30 brúttólesta bátum eða minni, hins vegar námskeiði í vélgæslu, sé aflvélar á bilinu 75 til 375 kilovött. En við byrjum í landi á teikniborðinu. Við smíðin í smábátar þarf eftirlit skoðunaraðila. Bátinn skal smíða samkvæmt gildandi reglum og teikningar skulu samþykktar af Siglingastofnun Íslands. Allar fyrirhugaðar breytingar á bát og búnaði þarf jafnframt að leggja fyrir stofnunina áður en framkvæmdir hefjast. Að smíði lokinni, þegar lögskildum búnaði hefur verið komið fyrir, er skoðunarmaður kvaddur til. Stöðugleiki bátsins er kannaður, honum reynslu silt og endanleg úttekt gerð á smíðinni. Skildubúnaður er skoðaður og gengið úr skugga að öryggisbúnaður sé til staðar og í lagi. Siglingaljós, fjarskiptabúnaður, STK-tæki, áttaviti, brunaviðvörun, slökkvikerfi, slökkvitæki, akkeri og öryggislitur á þaki stýrishús. Frágangur eldunaraðstöðu og miðstöðvar þarf að vera þannig að ekki stafi hætta af og gaskútar geymdir á vel loftræstum stöðum og festir tryggilega. Björgunarbúnaður bátsins er skoðaður og þess gætt að björgunarvesti, björgunarbúningar eða flotvinnubúningar séu til taks, að bjarghringir eða kasthringir séu borð, að handbliss og flugeldar séu í fullu gildi og að gúmibjörgunarbátur hafi verið skoðaður og rétt frá honum gengið. Þegar nýjum eða ný skoðuðum gúmibjörgunarbát er komið fyrir, verður frágangur að vera réttur og mikilvægt að staðsetja hann þannig að auðvelt sé að koma staðunum ef hætta steðja rað. Festa þarf fangalínu hans strax, tryggilega við bátinn, og það verður að vera hægt að losa hann með einu handtaki og sjósetja tafarlaust. Þess er krafist að unnt sé að losa gúmibjörgunarbát með fjarstýringu eða að hann losni vegna þrýstingssjávar ef bátur sekkur. Auk skildubúnaður hægt að hafa ýmsan annan öryggisbúnað borð til að tryggja betur öryggi á sjó, svo sem GPS-tæki, farsíma, ratsjá og sjókort. Við skoðun skoðunaraðila á bát og búnaði er stuðst við gátlista og sérstök skoðunarskýrsla færð til að tryggja að öll atriði séu samkvæmt reglum og fullnægjandi. Að því búnu fær báturinn haffæri skírteini. Þó skoðunaraðili skoði bát við nýskráningu og árlega eftir það er mikilvægt að yfirfara bát og búnað í hvert sinn sem farið á sjó. Einnig er nauðsynlegt að halda dagbókum viðhald bátsins. Fyrir brottför skal yfirfara stjórnbúnað og önnur tæki í stýrishúsi, svo sem siglingatæki, seguláttavita, siglingaljós, stýri, VHF talstöð, STK-tæki, ratsjár, rúðuþurku og hljóðgjafa.
Einnig þarf að yfirfara björgunar og öryggisbúnað, gúmmíbjörgunarbát, bjarghring eða kasthring, björgunarbúninga, bjargvesti og neyðarstiga og athuga skal ástand neyðarútganga, eldviðvörunarkerfis, handslökkvitækis, lokun loftræstingar og slökkvikerfis séða til staðar. Mikilvægt að kanna ástand báts neðan til fass áður en lagt af stað í veiðiferð og hvort leki í lest eða vélarúmi. Haldið kjálsogi og austusbrunnum í vélarúmi og lest hreinum, fjarlægið rusl sem getur stíflað austuskerfið, hreinsið síjur á soghlið austustæla og athugið hvort þær virka. Rofa fyrir viðvörunum sjó í kjálsogi þarf að prófa með því að lyfta floti og athuga hvort viðvörunarljós og bjöllur virka. Einnig þarf að prófa viðvörunarkerfi vegna elds eða gasleka. Báturinn á að vera sjóklár áður en farið frá bryggju. Allir lausir hlutir festir tryggilega, þungir hlutir eiga að vera neðarlega og lestalúgur lokaðar og skálkaðar. Við lestum skal þess ævinlega gætt að fríborð sé nægilegt og ekki má gleyma að gera ráð fyrir viðbótarþunga sem vonandi bætist við í veiðiferðinni, þar að segja aflanum. Áður en vél ræst þarf að athuga hvort hætta geti stafað af leka í eldsneytiskerfi, gaslögnum, smurolíu eða vökvakerfi. Athuga þarf smurolíu á vél, gír og drifi, hleðslu á rafgeymum og ástand þeirra, hvort nægjanlegt eldsneyti á geymum á samt varabirðum vegna ófyrirséðra tafa, hvort nauðsynleg verkfæri og varahlutir eru um borð, og athuga þarf hringrás kælivass og síu á sjóinntaki fyrir kælivatn. Munið að loftræsta vélarúm áður en vél gangsett. Nauðsynlegt að kynna sér veður og sjólag áður en ákveðið að fara á sjó. Ef óvanur maður með í för, þarf að fræða hann rétt vinnubrögð og hættur sem geta leynst borð, björgunarbúnað bátsins og notkun hans. Áður en lagtur úr höfn skal lestarlúum lokað tryggilega. Tilkynningum brottför þarf að berast tilkynningarskyldu og það ætti að vera regla að upplýsa aðstandendur veiðiferðina og áætlaðan komutíma. Munið að virða hámarkshraða í höfnum og sýna tillitssemi. Siglingareglur skulu í heiðri hafðar á sjó. Sýnið árvekni á útverði og hafið siglingaljós kveikt eða dagmerki uppi samkvæmt reglum. Fylgist vel með veðurspám. Hafið allar lúgur lokaðar og skálkaðar meðan báturinn á siglingu. Lítið reglulega yfir vélarúmið og athugið hvort þar eru merki eldsneytisleka, ofhitnun, óeðlilegan titring eða annað. Fylgist með olíuþrýstingi og hita vélar, gírs og drifs. Varist að reyna meira á vélbúnað bátsins en hámarkið segir til Síu hreyfingar báts á einhvern hátt óeðlilegar, skal kanna umsvifalust hvort leki komin að bátnum eða hleðslu ábótavant. Er þú selja meinar mér, makka skeljum góða, kosti telja lítja hér, hans og velja takist hér. Aðgát eru nauðsynleg við veiðar, sérstaklega þegar veiðarfærum komið í sjó eða þau innbyrt. Mikilvægt að temja sér notkun öryggisbúnaðar og persónuhlífa.
og það góð regla að klæðast flotvinnubúningi eða öðrum fleytibúnaði þegar unnið á opnu þilfari. Með því að bera ávallt á sér flöytu, ljós, handbliss eða pennabissu aukast líkur á björgun falli menn útbyrðis. Gangið alltaf með öryggisnýf eða geymið á vísum stað í bátnum. Það getur komið sér vel ef menn festast í veiðarfærum og þarf að skera frá svo þá taki ekki út. Farið vel yfir öryggisbúnað áður en vinna hefst. Prófið neyðarstöðvun spila og annars vélbúnaðar og yfirfarið öryggishlífar. Gætið vara við bugum á tóum og færum, sérstaklega þegar veiðarfærin eru lögð. Þegar net eru lögð þarf að varast að stíga inn í garðinn. Látiðu frekar fara óklár í sjó en að stopna ykkur í hættu með því að lagfæra þau meðan lagtir. Reynið aldrei að gera veiðarfæri klár meðan þau renna út. Áður en línu eða netadráttur hefst þarf að tryggja að rúlla sé vandlega fest. Við handfæra veiðar þarf að varast öngla þegar færi sett í sjó og það dregið. Sá sem einn um borð ætti að nota líflínu við vinnu á þilfari. Við blóðgun og aðgerð þarf að fara varlega með hnífa þeir eiga að vera vel brýndir og í slíðrum þegar þeir eru ekki í notkun. Munið að þrýfa og smúla þilfari reglulega til að draga úr hálku. Áður en settir á ferð þarf að ganga frá öllum hlutum og skipstjórnandi á skilyrðislaust að vera við stjórnvöl á siglingu. Einn mikilvægasti öryggisþátturinn stöðugleiki bátsins. Það vill gleymast hvernig honum má ógna með ofhleðslu, rangri hleðslu eða slæmum frágangi afla, kara og veiðarfæra. Veður, sjólag, ölduhæð og straumar ráða einnig miklu stöðugleikan. Það mikilvægt að sjómenn gerir sér grein fyrir afleiðingunum sem ofhleðsla eða raunghleðsla geta haft. Verið því ávallt vakandi fyrir óeðlilegum hreyfingum bátsins og gæti þess að kör og línubalar ásamt öðrum veiðarfærum séu tryggilega fest. Kynnið ykkur vel stöðuleika bátsins.